Khaorārongna awon mawonlala, drakhārongna athei mamatheilala, olive heiun maunglala, luili zat mashoklala, yaoshimli yao mazanglala, seishimli sei maleilala, Prohowui mangāli i mathānchingra. Huikhame Varewui mangāli i ringphāchingra. Habakkuk kapi kasang 3 tuizā 17 eina 18. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipurwui Heibok Ching Reserve Forest sāda haira kaji Cabinet na chishat haira. Tangkhul Mayar Ngala Longwui President kala Assistant General Secretary gari accident li mawon sāthuihaira. HKL na khayākashi chitheida aja Hunphun leihali worshim shungkhavai chizimihaira. NSF na philan half mast haikhavai hānghaira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipurwui Heibok Ching chi Reserve Forest sāda haira kaji State Cabinet na chishat haira. Pao hi State IPR Minister kala Government Spokesperson Dr. Sapam Ranjan Singh na press kazipli chishatmiya. Langthabal, Imphal West li khalei Heibok Ching chi Reserve Forest eina haira jihaira. Manipur Gazette in 2014 azingli Heibok Ching hi rida Revenue Village sāda list sāsai. Ara Reserve Forest sāda leihaora kaji Dr. Sapam Ranjan na hānga. Dr. Sapam Ranjan na kahāng, Tampakshong Mall Hills leida khaleiwui makup makailāk kahai survey sālaga reserve maningakha protected forest category li haipainika mahaipainikhala assess sāra. Heibok Ching hi mikyanli khamathā, ecological aman kasak, kala ngashan eina thermarine events li kasaka ngasāya da Dr. Sapam na hānga. Global warming maram yangsangkhavai kala khangachā timlonwui eina samkaphang resources mashimānkhavai pheikar khuira kajila hāngsanga. Heibok Ching hi Reserve Forest sāda haikahai tharan kharar ngahong yaikathat la soil erosions shokda khaleili khangasung ngasāra da hāngsanga. Heibok Ching chi Revenue Village wui eina Reserve Forest ngasākhavai December 2, 2014 Manipur Gazette notification chili khangachei khuirāhaora da Minister china hānga. Khananglāk kahai kalashat otshotli Tangkhul Mayar Ngala Longwui kathāna khani mawon sāthuihaira. Kamjong shong Kharam kazatli Shingja Junction ngalemli ngathor pung 10:30 shikali gari accident katāli kazang Tangkhul Mayar Ngala Longwui President Thamaso Talunao kala Assistant General Secretary Masothing Mungshon okathuiwui eina kānthuihaira. Lorry kachuinao mawon sākahai Khunot Talunaowui naomayara Thamaso Talunao hi zingkum 35 zatsai. Ana apreiva kala nao kathum nothāda zatkahaina. Saikornao mawon sākahai Leimi Mungshonwui naomayara Masothing Mungshonna zingkum 26 zatkasāna. Tangkhul Mayar Ngala Longna chānpao hi mikashok athishurda President eina Assistant General Secretary HS chi Kamjong shong officials duty zatkasāna. Aruihon leiret ngavei kaphin kala Free Movement Regime khuithui khami maramli ngasunda Tangkhul longnaobingwui ot ngarut zatkasāna. Kalashat chili gari kathāva Theivanao Mingyao Raising lila sāzada aphei tekhaowa da hānga. TMNL President kala HS wui kathingun ayangaya TNL Hall li hailaga aja Ukhrul Town Hall li condolence service khuikara. Long kala shimkhurna sikafu atamli yaruina seihā sak eina katom mikhavai long china ngakaohaira. Khanang sifuda khalei shimkhurli lupā eina ngachon khangaibingna long chiwui manga eina mivāpaira. Account details screen azingli yangkhuipaira. TMNL kathāna khani thikahai maramli Naga Students Federation NSF nala kakhanang phongshokda condolence mishoka. Long kathāna khaniwui shongza chi Free Movement Regime khuikathuiwui kasaka maram theikhuikhavai Ukhrul eina Chandel li NSF Reconnaissance Missions wui zatkasāna da federations china kapishoka. Kathāna khani china Naga cause wui vang sharuk khuimi kahai chi phaningungchingra da federation china TMNL President Thamaso Talunao kala Assistant General Secretary Masothing Mungshonli khayākashi phongshoka. Naganaobingwui vang ot ngarutkhuimi kahai kala chikatmi kahai TMNL kathāna khanili khayākashi chitheida NSF Federation Units kala subordinate body saikorana aya eina aja unit philan half mast eina haikhavai Federation china chizimira. Kala Federations Units eina subordinate bodies wui office shungser khavai hānghaira. Tangkhul Mayar Ngala Longwui kathāna khani mawon sākahaili Hunphun Katamnao Long, Halang Youth Council, Thawaichao Hungpung Young Students Organization Thaiso, Tangkhul Naga Aze Longphang kala Dimapur Naga Students Union nala kakhanang sikafu phongkashok eina ngasoda shimkhurli condolence mingarok haira. Themmaso eina masothingna ot ngarutkhuimi kahaili khayākashi, la kānthui kahai manglāli khayākashi chitheida Hunphunli khalei worshim saikora aja shungkhavai Hunphun Katamnao Longna chizikhami shoka. Otshot hili maringkaphā phongshokta Eastern Kuki Chief Association, EKCA, Kuki Students Organization, KSO, Kamjong, Kuki Women's Union, Kamjong nala themmaso eina masothingwui shimkhurli condolence mishoka. Mawon sākahai khaniwui shimkhur, Tangkhul Mayar Ngala Long kala Tangkhul community sifuda khalei atam hili Kuki Longbing china ning kala seihā eina ngarumda leida kapishoka. Manipur 2024 Forest Guard Recruitment Examination tarik ngacheira. Manipur Principal Chief Conservation of Forest and Head of Forest Force wui office na chānpao mikashok athishurda, porikha chi kachāng hiwui tarik 27 thang sārada leikasā chi atam kasei sangda ngaphei November tarik 10 thang vāsāra jira. Atam khangachei hi schools eina college bingwui confirmation huikahaiwui vangna ji. Forest Guard Recruitment Examination chi Manipur Center ngatateidali shift khani regular ngathor pung 9 eina thuida 11 eina tangda, kala contract wui ngashun pung 1 eina thuida 3 eina tangda sāra. Porikha tarikla centers wui maram kupmeithei khavai concerned divisional forest officer li ngahānpaira da Forest Department Controller of Examination na pao mishoka. Arunachal Pradesh wui International Tawang Marathon kakhaneli mi 4,000 lāngdana sharuk khuira. Marathon chi aya ngathor Arunachal Pradesh wui chuilāk kahai apam Tawangli United Nations Day li ngasunda khuikāya. Angarān angayei chi Arunachal Pradesh Sorkar eina Indian Army na khokkhamina. Chili shanao 1,199 zangda mi 4,580 na sharuk khuiya. Marathon chi India wui state 27 kala foreign nation khaniwui mila zanga ji. Ajakum International Tawang Marathon chili Mumbai wui zingkum 80 kākahai kasārnao akhala vāzangda shongza khangakhui chili ana rarmithui kaji ngasai. Ithumna theipai, International Tawang Marathon chi shongza khangakhui angarān angayei mang mangasāmana. Angarān angayei chiwui manga eina apam ngatateidawui mi state chili vākazang vākapam samphang ngasakta, Arunachal Pradesh wui vang tourism la hospitality eina lansinrinli katom khami, la apam chiwui ngashan khamatāli katom khami ngasāya. Ajakumwui All India Sub Junior Ranking Badminton Tournament Under 13 ngahān Assam, Dibrugarh Multi-Purpose Indoor Stadium li ngahānra. Ngahān chi Under 13 shanao kala mayarnaowui vang aja eina thuida tarik 30 eina tangda rungmira. Tournament chi Dibrugarh District Sports Association, DDSA na Assam Badminton Association, ABA, kala Badminton Association of India, BAI wui azingli makhok miki kajina. Aja eina akhama qualifying rounds kala main draws na tarik 27 eina thuida 30 eina tangda sāra. Ngahān chili state 26 wui naoshinao 354 na sharuk khuira da leiya. Chili Manipur, Assam, Arunachal Pradesh, Nagaland, Mizoram wui khangareonaobingna zangda lei. Jiribam mi tukkakhuili zanga kaji mi khanili Manipur Police na tukkhuida Assam Police li mikāhaora da lei. Manipur Jiribam Police na yaothang mi khanili tukkhuiya. Ani khani chi Jiribam District li kapam MD Sayur Uddin kaho akhali tukkakhuili zanga ji. Kashimpur Balichuri Village li kapam Sayur Uddin li tarik 21 thang Assam Lakhipur Subdivisionals Kapakhal pamwui eina tukkhuihaira kasāna. Kha tarik 24 thang Manipur wui Jiribam Police na vākankhui kahaina. Sayur Uddin li tukkakhuili zanga kaji khani chi akhana Salim Uddin, Jiribam District li kapamnao, kala akhana Soriful Islam hoda Karimganj District wui mina. Mi tukkakhui case chi Lakhipur Subdivisions wui Jirighat Police Station li thāsanghaira kasāna. Otshot chi Assam li kashok sāthuda Manipur Jiribam Police na mi khani chi Assam counterpart li mikāhaora da kahāngna. Ukhrul District kala Longjao Maiphei LM Block wui Child Development Project Officers wui shong eina kachat sāli kaja, Mini Anganwadi Centers upgrade sākhavai helpers phāsangra. Ukhrul wui Mini Anganwadi Center 53 kala LM wui Mini Anganwadi Centers 24 upgrade sāki kajina. Chithāda sāda helpers otpamwui vang written application hotda lei. Helpers otpamwui vang khaung Mini AWCs chiwui bona fide resident ngasāphalungra. Local shanao zingkum 18 eina thuilaga 35 eina tangda apply sāpaira. Application chi matric certificate, 12 certificate, Aadhaar card with Xerox copies, village headman and chairman wui bona fide certificate kala passport size ama khani zangra. Application chi rākharā ngaphei November tarik 10 makānranglakha misangpaira. Anganwadi helpers kapangkhavai TPC or interview chi Ukhrul kala LM khaniniwui ngaphei November tarik 14 thang sāra. Apam, Ukhrul Mini Secretariat South Block ICDSL, District Program Officer wui office chamber li sāra. Written kala oral test la chithang ngathor pung 9:30li sāra. Candidates bing 10+2 qualification leiphalungra, kala Mini Anganwadi Centers apam chili permanent kapambingli preference sāra. Pao hi Ukhrul kala LM CDPO na ngatateida kachichāwui office wui eina kashokna. Helpers khuisangki kaji Mini Anganwadi Centers bing chi Ukhrul wuila LM Block wuila list peida comment section lila sangmihaida lei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur wui Heibok Ching Reserve Forest sāda haira kaji Cabinet na chishat haira. Tangkhul Mayar Ngala Longwui President kala Assistant General Secretary gari accident li mawon sāthuihaira. HKL na khayākashi chitheida aja Hunphun leihali worshim shungkhavai chizimihaira. NSF na philan half mast haikhavai hānghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.